sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod kanipagayam tayo a Miriam. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Miriam. Tubuak ti probinsya ti Isabela ngam agnanaidak ita dito'y Baguio City. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti nagbalin apadas ko. Ket sapay la kumata mapiliyumet nga idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi nag-live-in kamin kani Raymond. Kastoy man dagiti pasamak. Ay, thank you, Lord. Nakaawid ak matlaangan. Naulimak matidagos mi. Sa dino ngay nga tataayan ni Raymond. Raymond nga ta? Raymond! Sa dino ti ayan mo? Raymond! Naimas matgayam ti turog ti loko. Tinasayaan. Mapanak man kit DJ kusina. Mangkita ak iti mabalin ko akanan. Tani, mabisinak mo tan. Ni, awan matgayam na luto ang masida. Awan pa'y inna ko eh. Sakit nagado ang mainawan. Ay, una yun ni Raymond. Di man laang mat na ginaw sakbay ang naturog. Kapilitan asyak manin ti aginaw no kastoy laang. Apay nga itakala nga si Mangpot, Miriam. Kasanukat na pong puno mat dagiti taksi. Iso ang kapilitan anapanak ijay paradaan. Oray nagatidog ti pila. Sakit nagtudo pa'y laang mat. Nakarkaron ang nagrigat ti makalugan. Oo, agrason ka man ako nahon. Ha? Ibagam kit din ti pudno. Ni, pudno matibag bagak, Raymond. At dalalaki man niya. Ay, aday ta ka manen, Raymond. Ha! Tinak man aramidon amunal si Miriam. Uray kaskasano at damot delikadesa kanya. Sa anak abasta-basta matpatol iti lalaki. Kat apay nga rod anarabyan ka. Alaman? Di mo't imbaga kung ti makagapuno apay. Pila ije paradaan. Sakit nagtudo itay malam. Iso at talaga anarigat tilugan. Huh! Siguraduam la ang Miriam. Tanong maamuak alukluk ko nak. Jak ag pangadwa amang patay kada kayo iti lalakim. Dayta titandaan ang Miriam. Okay, no problem, honey. Just take your time. Okay, sige, honey. Urayan ka nga urayan. Agan-anad ka. Bye! Naimbag ka pa, best. Talaga anak kagasgasat ka kini Alvin. Kunak man no nasingpot ni Raymond. Nasingpot idi damo. Ngam idi bumaybayag. Rumrumwar matantipod no nga ugali na. Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, bes. Ay nalabos ti kinasadot na, best. Saan laang aday ka? Artek pay. Manipod na ikat iti trabaho na. Awanan ti daddo mga inaramid na. No saan ati agbisyo. Arak kan sigarilyo latan ti sangsangon na, best. Anya? Okay laang kumamot. Ngam ti talaga adyak magustuhan kan pagsaksakitan tinakam ko. Kat ti kinaseloso na. Seloso ko na, bes? Ay, sobra, best. Uray anyapay nga explanation ti aramida. Saan ang mamati? Naglaing nga agaramid iti istorya. Ay, maumaak nga ruden, best. Ay kat pagsaritaan nyo anasaya at dayta a best. Urnosen nyo kabayatan anasapapay. Ay, jak amo, best. Panagkunak kat awanan tinaskan nga urnusan mi. Ang best,
Sayang matitalo atawan a panagdenayo. Sayang nga agpaiso. Ngam talaga adya kun maanusan ti kasjay nga ugali na. Iso ang makaamu ditan, best. Miriam! Miriam! Apay manin aya, Raymond. Nakalalao ka kay ni Rabiin. Nakababain ka dagiti ka aruba. Sa dino man ang tinagapom itay ha? Sa dino pa'y kumangay, iti trabaho ka. Ulbod! Na, si kalangaro din tinarabyan anagawid. Ngam siyak pa'y laang ti pagatapam iti kasta. Balbaliktadam samot ti sitwasyon, Raymond. Ha! Anay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Ito'y pay! Anay ko. Teacher. Kaya't mo kaya! Gusto Raymond! Maasi ka pumamot kanya. Gustoon pa nga asim. Liti! Diyos ko! Pang-asim, di ka kuman pumanaw, Miriam. Ikarig, agpalpaliw akon. Kinapod nun. Diyan kun mabilang nun namin anon adaras nga imbagam nga agbalbaliw ka, Raymond. Amok da ita, ngam ita, seryoso akon, Miriam. Ikarig atak ti agbalbaliw, basta di naklaang panawan. Diyak kaya't amapukaw ka itibiyag ko, Miriam. Pasensya ka. Ngam namin pinsanin anapukaw ti panagayat ko kan ka. Gapoy ti pan nakaragrag ti anak ta. Sorry, Miriam. Diyak ingagara ti amin. Sorry, Matt. Ngam itagon daway. Pilyat matan ti bagik, Raymond. Ket, kasaluwak matan. Kasaluwak matan, Miriam. Panawan nakatilatan, ha? Inayat ka iti kasta unay. Amom day ta, Raymond. Ngam husto matan ti ado arigat kan sakripisyo. Tapno agbayag laang ti panagdanata. Ha? Sursuruam ti agbyag ngagmaymaysa. Kang runaan iti amin. Sursuruam ti saan amang pasakit iti taong agay-ayat. Kan mangipatpatagkan ka. Saan, Miriam? Di nagpanawan. Agsupli ka dito, Miriam! Miriam! Oh, best! Kumusta kan? Kaasi ti Diyos, best. Okay, akmatan. Oray kaskasano. Makunak anak ka move on akmatan iti past relationship ko. Kaya't ka di asawon day ta, ready ka manan iti next relationship, best? Anya? Sika talaga, best. Joke! Hi, girls. Ha? Ayun gayang best. Iso ni Paul, kasinsin ko. Paul, isumat ni Miriam. Best friend ko. Hi. Hello? Manipod ita, isunti ka barbaro a driver ti kumpanya tayo. Ah, kasta ka di, best? One best. Ayos, sinsan. Panagkunak at madaanak mo iti best friend akas kini Miriam. Ah? Depende, ah. Nalakit di ta nasingpat ka. Why not? Ay sus, no kinasing pati pagsasaritaan. Siyak ti number one. Un ko nang matan san. Ah? Ay kutwan ainsan, nasingpat ni Miriam. Iso nga agsingsingpat kamat, wan? Ay, siyempre san. Amunak matan san ka di? Nag-weird niya. Ti anya, Paul. Agpada ta naggaboy ti unsuccessful relationship. Ah? Kunaklakit din no anya ti kunam awil. Hay, kun nga rod ah. Agpada ta mo lakit din iti napalabas.
Agpada ta asinubok ti panawan itinagan ni Ayan. Ang oray no kasta, at datapay lang met dito'y alumablaban. Kan siyempre, uray kaskasano, naka-move on tamatan. Kasano nga tano, datati na ituting para ititunggal maysa. Anya? Sika at talaga, Paul. Tila mo't malablabid mo. Seryoso ak, Miriam. Anya nga tano padasan ta. Anya ta amom, amangan mo't no ag-work. Kasano no saan? Saan mo nga mingon unaan, ha? Kasano nga rod no saan nga ag-work? Sige, man. Saan ka ngamin a negative? Dapat, always think positive. Kasano no saan nga ag-work? Agsenata, kasta ka di. Ha? Sige, man. Si naman na dagos hindi pang panunutan. Padasan ta pa'y ngamin, ha? Ay, tsaka bukan ka, Paul. Di nakman iramraman iti kalukwam. Miriam, saan ka luklukwen? Seryoso ako naklangarudan. Sige, panunutag pa'y anaimbag ti may papan iti dayta, Paul. Si kakadin ni Paul. Ha? Si kakadin ni Paul, kunak. Wen? Ha, kunak tupay kat. Sa anak ang nagbidot. Apay ngamin na ya. Anya ti masapol mo kanyak. Gan, asino ka? Dayto'y tirumbangkan ka! Dayto'y mo! Anay ko! Bumalas ka gaya mo! Raymond! Di mo kabilan ni Paul! Pangasim! Dayta! Tirumbangkin ko, ana! Kurang pa'y kiti dayta! Paul, okay ka kadilaan? Uun, Miriam. Hindi ka agdanag. Okay ak lang. Agpagpakaasi aking ka, Miriam. Pangasim, agsublikan kanyak. Di ko nam kadikat sublian ka pa. Gapo iti daytoy nga inaramid mo. Ha, Raymond? Miriam. Isumat lagam asininaan na ka ni Miriam. Takas tati ugalim. Hoy, sika! Jack daw dawatan ti opinyon mo! Houston! Sumardang kayon. Tanudi kay pa'y sumardang. Mapilitan nak amangayab iti pulis. Ala, oh my God, Paul. Kumanawtan dito eh. Miriam, pangasim, di na kumamot basta panawan latan. Sorry ka din agsublikan kanyak. Pangasim. Pasensya kan, Raymond. Ngamkas itinakon-akon. Naming pinsanin anapukaw ti panagayat ko kan ka. Iso apang nga asim tadinak kumanriribukan. Lipatin nakon, talipatin kamutan. Sigurado ka ka din iti marikriknam kini Miriam, insan? Wensan, sigurado akon. 101%. Awan matiin limad na kang ka, saan ka di? Among mati na palabas na. Wensan, Nasingpat ni Miriam. Saan lang aday ta? Nagagatpay. dagita nga rod ti rason, no apay ang nagayatakin ko ana insan. Kat no kayat nalakit di. Kayat kung ikasar ni Miriam. No siyakla maysa, awan parikot iti dayta. Kan maysa, da kayo mati masaknan. Iso ano talagang agin inayat kayo? O di go? Tulungan nakman nga rod ang mga lukoy ken ko ana insan. Insan, no talagang ay ayatan na ka ni Miriam, saanen ang masapul pa'y atulungan ka. Ang panag ko na minsan. Kaya't nakmatamot ni Miriam. Amunak maitsan ka di. Amumot no kasano ti kinasingpat ko. Wan, amok day ta insan. Angam sa balilat tamat ano agkadwa kayon tun iti may sa abubong. Syempre, kas agasawa, adulat tamat dagiti agbalin nga ups and downs yo. Isu adi ka agdarasudos insan. Masapul a panunutem pay anaimbag ti kunam a panangikalaysam iti gayem ko. Sa bagay talaga seryoso akin san. Kan sigurado akon kini Miriam. Iso adumanon kamin. Iti kasata, maikasar kon ti babae nga inayayat ken inararapaap ko. Narigatan insan. Amangan lumaagaw pa iti sabalikan niya.
Congratulations, Bes! Kamaudyanan na. Nalpas mo't lang ti manu abulan nga insagsaganaan nyo kini Paul. Wen nga rod, Bes. Kat agyaman na ka. Agyaman na iti adu-atulong mo. Saan ang nagbalin a successful ti kalay sami, no saan aga po iti adu-atulong mo. No worries, Bes. Basta sika. Insan, simbang patmat gaya mong daan di Helen. Katuan, sapsapulan na ka itay. Angam ada ka sarsarita. Isuan nagtugaw da pailaan. Ah, insan, okay lang ka di abulod at pwede asawa? Taiyam amok man ka daan ti Helen? Ha? Ay katuan insan. Day talagayam. Go! Agyaman na insan. No problem, insan. Sige, mapan kayon iti ayan daan ti Helen. Nakapagkinumusta kami mat itayan. Asikaswak pa'y dagiti dadto maabisita tayo. Sige insan, kat agyaman ak manen. Aldawon ba ka? Ngam apay ang nakaida ka pa'y lahang. Apay, awan ka di trabaho mida? Masad sa dutak nga rod abumangon lakay. Kaslawan gaganay gayak. Panagrik na kat agkakapsot ti bagik. Kasla kayat ko ti maturong agmalmalam. Ne, apay nga eh. Anta ka di marikrik nam ang sakit. Awan mo at lakay. Naurnong lang siguro abanog da ito eh. Amangan no maikat to matlaang no maiturog ko. Kasla maulawak. Kan kasla makasarsarwa ah. Aguray ka. Saan nga ta masikog ka? Nga ta. Anya ang hitam mo ta. Saan ako nasumrag iti trabaho kita bakit? Agpakadak pailaan. Kuyugan kan ama pan agpa-doktor. Iti kasta, maamuan tanoan niya day ta amarikrik nam. Aging gay ta, kasladyak pailahang mamating agdwabulan gaya mo tinilawang bakit? Wen nga rod lakay. Kunaklakit din no saan ta na maaddaan iti anak. Apay kit din ngay asahan. Kat uping tapay mo't iti taon ta 35. Ah? Ay da, talaga anak ragrag sakak bagay. Kasladyak maten malapdan tirikinak gapoy tinalao sa kinaragsak ko. Kaya't katagi koin itarabi Miriam. Anya, ang Paul, ang mumut ang masikugan. Kandi mat kino na ti doktor itay anas kan ti panaganad. Nang runa kat adda ispating anapasamak. Kan ang mumutan, sigodan anaragrag ti sikog ko idida kami pa'y kini Raymond. Wen, ngam di namot imbaga abawal ti kasjay. Paul, saan aday ta ti puntok? Kasapulak tinaan anay nga inana. Iti kasta nataltalgad ti inawak. Kent, apay, saan ka kadi anatalagad kanya, ha? Amok anatalgad akan ka. Ang pang-asim ta irespeto na kumamat. No di nakpagbigyan. Rumwara. Mapanak agpiro kiti sa bali apang ipapasak iti iliw ko kenga. Paul, Amuna kun Miriam. No kakastoy abang banag sa anak abang rabraba. oras man gaya man dagiti vitamins ko. Tinasayaan. Isardeng ko pailaang ti panaglinis ko. Ituloy kun to inton madamdama. Aginanakan inumagpay dagiti vitamins ko. Anay ko! Kailangan anang sakit ti tiyan ko. Anay! Anay ko! Diyos ko! Tulong! Tulong! Sorry, bakit? Sorry. Basol ko ti amin. Wan, basol ko na pa narigreg man hindi ninawam. Kit tinasakit. Duada pa'y gayam. Kambal ko mati anak tabak. Kambal ko ma. Paul, Sorry, bakit? Sorry talaga. gusto na kay. Awan basol mo itinapasamak. Talaga siguro asaan tapay agasat ti maadaan iti anak. Saan apara kada talagi jay nga ubing, Paul.
Agan anad ka dito, Juan. Sana bale, taka na yung nagtuti umawag kan ka. Talaga ka di kan malabdan nga gabrod ba kahit? At dayta ka manin ako, nakpol. Di mo't napagsaritaan tanday to abanag. Ulitin ta ka di manan. Miriam, O sige, mapanakon ta ni. Agur-ura yung ti taksi apagluganak, amapan ijay terminal. Hello, Nanang. Naawat yung ka din ti impaw it ko akwar tayo. Wen, anak ko. Katagyaman na ka. Kumusta ka mutin nga di ta Taiwan? Kumusta ti trabaho? Awan rumbang apagdanagan yung kanyak, Nanang. Okay akla ang dito eh. Ay kat nasaya at mut nga rod ano kasta anak ko. Ay wen gayam. Agsarsarita kayo kaday ka ni Paul? O Nanang, kinapudno na kalkalpas mila ang anagsarita itay. Inawagak, sakbay nga inawagan kayo. Pinauitak matla ang ngamin iti kwarta. At ang ngamin impaaramid ko a cabinet kan kama iti may sa a furniture. Kat iso ti mapan nabayadan inton bigat. Aya, kunak ano saan kayo nga okay? Okay kami, Mat. Ang apay anadamag yun, Nanang. Awan mo't kitday anak ko. Nadamag ko laeng. Adang ngamin na idanon kanyak, akanayon kanumot ti inom na. Kan kasla kunada pa, nga da kakuyukuyog na ababae ija ilay. Anya? Day tamot ti na idanon kanyak anak ko. Ang jakla ang amu ano pudno. Tinasayaat, damagam to di asawam. Palot putem, iti kasta, maamwam no anya ti pudno. Bayan nyo, Nanang. Awagak tumanan ni Paul inton madamdaman. Sige, angam nay, di ka agdardarasudos anak ko. Tanangam ti agsaaw, wan. Wen, Nanang, di kay madanagan taamok ti ar-aramidat. Nasaya at matasinong batam ti awag kong Paul. Pasensyakan bagay. Napasubo ak ngamin na naginom iti rabi. Hangover ak pahit di. Iso akariring ko lang. Anya manan di na idanon kanyak nga da kanu babaim, ha? Asino manan ayat tinagatil iwat na alang idanon iti daytagan ka. Song batam ti saludsud kong Paul. Asino ti babaim? Awan ti babaek Miriam. Sikalaan ti babae iti biyag ko. Taasino kumamat ngay ngamin ti mga klon iti nagbiddutan na? Awan! Putno ti bagbagak Miriam. Awan ti babaek. Promise. Makaamu ka, Paul. Ngam no talaga adikan agbalbaliw. Nasaysaya at langan siguro no agsinatan. Anya kalaki din aya bakit? Awan nga rod babaek. Siyak ta asawam. Iso asyak nga rod ti patyam. Ay na ang amukan, Paul. Iso asaan kan ang makapaglibak pay. Wanet. Aklo na kun. Ang umuray no kasta. Saan kumot ida seryosoan gan? Pampalipas oras ko lang dagijay babae. Sikalat tatay ayatel. Ngamin sikata asawak. Kitaam, di inaklon mo matlaang. Ha? Manipod ita. Lipatin na kon, talipatin kamatan. Anya. Agsinatan, Paul. Saan Miriam? Pangasim. Di mo mat kumaarabitan ti kastoy kanya. Ikarig. Agbalbaliw akon. Imbagam idinday ta. Ngam karilat ta nga aging gaita. Nauma akon, Paul. Nauma akon. Iso apasensyakan. Ngam agsinatan. Bye! Dua atawan meten tinapalabas manipod nagsina kami kanipol. Nga maging gaita, jak paylaang nagawid dita Pilipinas. Nadamag ko nga adda kanumeten kadandan na ni Paul. Ngam iti uray na minsan, awan iti panunot ko ti mangriribo kadakwada. Tiamok idi katjakon agayat pay. Ngam iti na minsan apa nag-scroll ko iti Facebook,
nakitak tiladawan ti sigud a crush ko. Adda ita ijay Canada ket naamuak nga awan pay gayam asawa na. Iti agdama ket madama nga agin innawag ken agchat-chat kami. Jak amo no anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Ngem sapay la kumata no bilang da kami man ti agkagasat, dumteng to ti aldaw nga agsabat ti dalan mi. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Miriam. Ken ka pagayam Miriam, ikam iti importansya ti bagim, agiset ka iti makuna a boundaries, ikam iti panawen nga aglunit ti pusom a nasugatan. Kang runaan iti amin, planuampay a naimbag dagiti aramidam. Saan ka nga agdardarasudos, ngamin narigat ti mailawan. Alakastan pagayam Miriam, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag